Thought they could trap us, but we can't fly. Wanted to leave us, but we said goodbye. They tried to rob us, but we're too poor. Incarcerate us, but we're the door. Began to infect us, but we're the germs. On the road they pursued us, but we're the terms. Try to suffocate us, but we are air. Even confine us, but we're not there. They thought they could break us, we bent like reeds. Tried to bury us, but we're the seeds. Then they mocked us, we just laughed. Set out to lose us, but we're the path. They tried to crush us, but we're the boot. Then they gagged us, but we are mute. Wanted to bind us, but we are the rope. Schemed to divide us, but we are hope. They tried to silence us, but we're the screams. Annihilate us, but we're the dreams. Wanted to bury us, but we are seeds. All the saplings and all the trees. We are life. We are life. We are life. We Hi, my name is Gloria Macher. I live in Montreal. I was born in Peru. I was raised in Brazil, and I am very happy to participate in the World Poetry Movement for Peace. Encounter. I dug a hole in the sun to follow you, between two distant stars fading with glacial colors. Lost supernova, turbulent rainbow of unknown desires, between my skin and brain, where there is no heaven, where there is no hell, only the longing of peace. Hice un agujero en el sol para seguirte,
y la ola alborotada del mar me albergó entre el abismo de dos estrellas distantes, colores glaciales del tiempo torbellino, de una nebulosa flotante, ardiente supernova perdida, reviviendo recuerdos, quemando gemidos, puntuando mi cuerpo, desafiando el vértigo de colores plegables. Entre mi cerebro y mi piel no hay cielo, no hay infierno, solo el deseo de paz. Les boucliers humains. Abandonne-moi creux dans le bois, avec la rumeur virale du temps mauvais. M'agenouillerai à ta source rare, le cœur boursouflé par l'effort, jusqu'au prochain feu de grève. Observe les astres, leurs mobiles, sous nos semelles, l'océan tranquille. Ne fredonne plus la mélodie du massacre. Préserve les arbres, l'arme blanche, ta parole. Cesse ces longs soupirs, l'écorchure sur nos poings. Parcours partout, à pied, le globe. Ma bête amoureuse, une kalachnikov pendue au bout des lèvres. Il faut s'ouvrir au large, saigner pour celles et ceux qu'on pleure. Ton œil dissident, c'est l'amadou de la nuit des temps. C'est l'orgasme incessant, ma neurone miroir, ma lointaine pensée vagabonde. Nous combattrons d'hostile cynisme, sans mendier chemin. Notre langue frontale, fixée sur les clairs-obscurs. Ta voix solidaire, nos renonciations, les petits ponts qu'on se jure en murmure, nos accolades nucléaires. Ça se passe ici en ce moment. Siècle après siècle, les parents prennent grand soin de ne plus rien promettre. Ça arrive, je rêve, à nos abandons, au sortir des débris, confessions de Gise, épris par les bras virils du désastre. Notre adolescence sans cesse. Jure sur la tête des tiens, les repères s'effondrent, mais se redressent de bondement. Mémore-moi le lichen, ça grimpe jusqu'aux genoux, ça monte peu à peu, ça gruge, ça se répand. Les maringouins, ça suce, ça survit, ça gigue goguenard, malgré la lueur ocre des rivières violées. Promets-moi un fleuve vierge impeccable, de gras bigorneaux, du sable d'or sur ton pubis epsilon. Une peau fraîche, sans limaces, le repos des amants amochés le dimanche midi sur un continent de styromousse. Au bout de tout, la planète a besoin de nos paupières poquées, tu sais. Elle a besoin de notre colère éparpillée. Elle a besoin qu'on plante du jasmin. Embrasse-moi avec tes babines d'outre-mer, malgré mon patois patenté. Nous aurons des cris d'alarme à susurrer à nos gamines pour les endormir au creux de leur certitude. De drôles d'histoires d'analphabètes où les monstres se multiplient s'ils perdent le combat contre eux-mêmes. Amanda Perry, Montreal, Canada. This poem is inspired by the Inuktitut word Ikswarpok, which refers to the feeling of anticipation when you're expecting someone that leads you to constantly check to see if they're coming. It's that impatient excitement for a visit that has you look out the window countless times in hope of seeing your guest arrive. So here's Ikswarpok. My tongue trembles, maybe my teeth, tattooing tango, toujours, tu, tu, tu. Tu qui n'es pas encore arrivé, mais toujours arrivant. On the other side of the glass, ce jour d'hiver qui est tombé trop tôt. Fall is a cruel word, a crueler season. Siempre cayendo, temblando, y yo creyendo que tal vez el verano vuelve. Y tú, tú, tú. The man on the corner is not you. Too tall, trop âgé, tumbled from another wake, un velorio ajeno, parecido al mío, maybe. Me este día de negativos.
Todo se define by what it is not, and I long for the clock chez mon grand-père. 5 years a widow, that do not slide electric de numero and numero, but mark each second as syllable, first the teeth, then the tongue. Tengo que, toujours jeter, the bass, the pressure of do, do, do. Je t'écris d'une boîte à allonger le temps, à étirer l'hiver jusqu'au dernier silence. J'écris d'un lit de mort saupoudré de silence. Je t'écris de la cendre où tu n'existes pas. La mort partout, sous la boîte grinçante, portée au firmament, aux tempêtes de cendres, mais portée par la vie. La fenêtre qui danse, la cabane qui chante, la mort conduit l'orchestre du dernier sabbat. Lévitation sur la vague figée depuis 3, 4, 5, 6 lunes, lèvres tremblantes, impatientes sur le visage froid au duvet hérissé, chair de glace, nid de poule, métronome millénaire. Qui m'a dit que le cœur de la terre était froid? Nous naviguons entre deux morts, silence tellurique à la chemise sale, masse d'air invisible, insensible, indivisible, qui roule entre leurs corps cette pilosité. De bâbord à tribord, leurs caresses moribondes donnent voix au silence, corps au désir, gonflent la frustration. Bientôt la débâcle. De la boîte on devine derrière la ligne de tronc noir le lac où la montagne enfin s'épanchera. Je t'écris d'un refuge où par la voix basse, où tu boues des phalanges, de la mésange tête noire qui cherche son chemin dans la cendre erratique, du tamia qui se glisse entre les dunes lunaires, qui disparaît dans les replis de la lèvre endormie, du pic-bois entêté qui arrache au silence cet écho de métal. J'ai peur de déranger la cabane qui craque avec le bruit de l'encre sur la cellulose. 2 arbres menottés au lit immaculé tordent ma boîte de plaisir. Je sens monter leur sève dans les eaux dormantes. Tout passe ici depuis la terre jusqu'à l'éther. J'ai de cendres tardives au passage du vent. J'ai parlé de la terre et de l'eau endormies, allongées côte à côte sous la caresse de l'absente. J'ai parlé de la cendre qui prolonge leur silence et qui empêche leur étreinte. Je parle maintenant du feu qui boit dans la cabane qui craque, du feu qui passe quelquefois en caresse de cendre sur leur grand lit froid. Je t'écris d'une boîte cernée par l'hiver le plus long de ce siècle, d'un grand corps allongé sous un désert de cendres, aux muscles cambriens innervés de racines, au sexe plutonique enfoncé dans l'humus, aux fesses soulevées à l'appel du zéphyr et d'entre leurs coteaux scarifiés par les foules lunaires d'un lac au bord de la dilatation. Je t'écris d'un hiver le plus long de ce siècle, je t'écris de septembre et des dernières neiges sur les forêts andines, du silence de mort en paille jaune et feuilles brunes, en rideaux de lichen, en désordre noueux, où se faufile la lumière, où passe l'ombre d'un rapace, où résiste la glace. J'écris Notophagus, arbre mort, boîte morte qui ne craquera plus. Je parle d'un printemps que je ne connaîtrai pas, je parle d'un hiver où tu n'existes plus. Je parle d'un hiver le plus long de ma vie. J'écris le mois d'avril en étirant à l'infini les craquements de la cabane, les lignes lunatiques des flancs laurentiens. J'écris en larmes d'or sur la lèvre endormie. J'écris la fin du bouleau jaune et sa mort immortelle, qui avale par bout la montagne endormie, qui dresse son cadavre en nœuds désordonnés, en chair gonflée par trop d'ego dans les blessures telluriques. J'écris ce mois d'avril étranglé par l'espoir. Je parle du désir du bouleau constrictor, dressé comme un défi à la terre impatiente. Je t'écris d'un printemps où tu n'existes pas. Je parle d'un hiver qui ne m'étrangle plus. Et ce silence, enfin, entre les troncs figés dans la dernière danse,
Qui de moi ou des troncs de bâbord à tribord lentement se balance? Un arbre aux larmes d'or, boussole minérale ou métronome austral. Bientôt le vent du sud, et ce silence enfin qui ne m'étrangle plus. Et la débâcle enfin, brise la lèvre blanche, barrage, gueule ouverte, du fond de leur repos, qui du bleu ou des flots leur lancera le signe? Le barrage est la ligne exacte de rupture frappée par la lumière, et je ferme les yeux, et la débâcle enfin me rappelle la mer. J'écris des deux côtés de l'Atlantique, à l'entrée d'une nuit sans neige et sans débâcle, je l'appellerai nuit dernière de l'hiver, à cause du foyer dans la boîte muette, à cause du soir igné dans les sapins baumiers, à cause d'une forêt qu'au nom de Dieu on a coupée et qui brûlait hier dans le cœur d'une ville. Je parle donc de cette nuit dernière de l'hiver, lit de mort argenté sous la lune gibbeuse, et la caresse absente, absente à tout jamais, et la forêt dressée en patience muette. J'écris la mort qui se débat sous la chaleur sélène. Là où le ciel n'a pas vaincu, où l'Ubac et l'Adré ont la même douleur, il y a le sango fantasme de l'hiver. Dans la clarté cendrée, je ne distingue plus le hêtre du bouleau, la roche de la souche. Je sais la lèvre à la lisière des grandes ombres immortelles, turgescente de vie sous son miroir brisé. Je sais la vie qui s'impatiente sous chacun de mes pas. Je sais le rêve qui m'attend dans la cabane crépitante. Je sais le rêve que j'écris à chacun de mes pas. Hello, I'm Jan Jorgensen. I live in Montreal, Quebec, in Canada, and I'd like to share Singing for You. 1. Prologue. There's palpable frustration. The 16-wide trailer hums with tension she backs against. The curve of heart and breast shelters him from his father's anger. Cross-legged on the winter floor, she rocks him, singing of wide water, of painted ponies, breathing peace into melody. Their hearts united by the spirit-woven cord, even long after his early death. He taught her the way into eternity, peace moving from her heart to his soul, back to her heart. 2. In training. Pregnancy truly confinement. Requests drop gently into the small lap beneath the swollen belly. She found tranquility, holding distanced, unknown figures in love. Words came, images lingered, as grace moved through her child, herself, byproduct of healing intention. 3. The midwife. Sitting attentively, gathering in the wandering thoughts, she breathes in time to the hesitant breath, counting as if they were contractions. She witnesses the slow transition. Hand poised gently over the distressed heart, she sings peace, represents fully the distance-imprisoned daughter. Her inner ear listening for fear's delirium, she finds the words singing, swing low, sweet chariot of desire, of freedom. Reach for the strong arms of your Jesus, she whispers fiercely to his cries. Get me out of this snake pit. Temptation comes gently, powerfully, as the aged man whispers, if you could come to heaven with me, now that would be perfect. She promises soon, but his soon-to-be will be some portion of lifetime for her. There is still much to do here. Sorrowfully, she lets him go. She co-imagines the view of sunshine on the vast rocks of Gibraltar, the dazzling water. She has glimpsed the flicker of light guiding yet more casualties into new life. She knows of families gathered, waiting at a riverside, of dolphins and butterflies
welcoming home those who journey from this world to the next. 4. Loss and trust. The surgeon's knife amputates yet one more life from our lives. Clay and breath mysteriously conjoined. Clay returns to earth. Breath becomes spirit, moving beyond grasp. 5. Singing for you. Amidst catastrophic destruction, I send a gentling hum into your ears. You lie besieged beyond reach. My heart touches your heart to ease the loneliness of dying, overwhelmed by earth in the throes of rebirth. Thank you. Yo quise hablar con pertinencia, pero mis palabras cayeron en un abismo de contradicciones. Metáforas incomprensibles brotaron como una angustia ciega en el manantial del tiempo. Entonces me puse a disecar el álgebra de los astros solo para calcular los motivos que te empujan a escuchar estas palabras. En toda la eternidad, el regalo de tu atención. Todas las filosofías del instante florecen al escuchar estas palabras, las onomatopeyas de nuestra locura, un instante de complicidad y misterio. Y yo ornamento un saludo con los colores de tu imaginación. Catherine Beeman, reading to you from Montreal. In defense of humanity, weaving a net. 1. Quixote. My Quixote and Rocinante, I have hardly met you, yet I know you, limbs thin from yearning against the sky, an embrace, a defense, knowing in our image, each of us makes history. 2. Conscious echoing weave a net of rebel pearls. Past presents future. Stand, imagine victories as we tread. So cuts the path. Thank you. Bonjour tout le monde, this is Sharon from Canada, and that's Summer behind me, and we're wishing you peace and health. I'm going to be reading a poem that I wrote when I was in Kuujjuaq up north in Nunavik, and I was sitting on a cliff near Inukshuk looking down at the water, and I saw a fox. So I'm going to preface it with a photograph I took of a dear friend of mine, Ernie, the dog, looking up at a ptarmigan, whom I had the pleasure of meeting that day. So this poem is entitled Hear the Day. Hear the day, hear the dusty snow swirls into afternoon. An afternoon come into being without our intent. There is no intent, perhaps there is meaning, or this. Artifice sails in on the Arctic winds. Below, a fox slides through low-lying pines, quick and witted, wondering if we are there to take her life. Then disappears, beyond the tide, the rocks below, an island of ice. Beneath the ice, the water, like a low drum call. Where are you? This is the question it asks, but my mind plays tricks. I realize I have no idea. I realize the mind is mindless of what is pulled in and what is left behind. So Summer behind me, myself, Ernie here. We all wish you peace and health. Thank you. Après prendrán la mar. Blavo, expandido. Sen pas desvistares mai que tersos que dansan, sen ucan de las cigalos. Me la remprever, e luten de las serieros din las pochos.
all'alba, capas primi battels per giugas al marin. Un bélier, un barco e mai, per un canal al fial de las undados. I serembe, pages de carto, ni mai de bussolo, res qu'un estelo como los pastres, lo gran cari de l'urso nauto, vedin la casairolo, per le valutaleng. De caserne pitchounet, per graffinia, am la muso entre las nibuls. Serà la bido bertadiera, a myriados de culu, de causas simples. Un areng cap a Venise, sempasi pausa l'uspe. Peiren las piramidos, dels faraons, giul fremi del Nil. Per beure, am l'usuels, sempas jamais dormi. A Londres, as music-hall, al païses del soleil latin, am de tisanes de berbeno charan fins al matin. A riretan e mai. Aqueles autres, exilats, din las prison de terra. Los oblida? Las muntanyes nauta, din las sevenos pulido, los pitchaut lauser amagats como dessin. Las flous, las pumes d'amour et la frigoule los oliviers. S'auriam bé, toute la bide per tornabi ou ren passeggiant pels caminols. La memoria nostra de las erso fins a l'armo din las estelos de la mar. Ne tornaren legi de berces per se remembrar. Passum que se sem tristes e luen de cops que hi ha. Sens elles auriam pas tout plebiscut. E coron las irundos s'atardiban las brancos del lilac din las undados. On creirio de sautarelos perdudos en praqui, beiant a la serena, cost le remolin de l'aiga. D'un esparpaillon de nuei que bolan. Tueieu, et lo silenci del cel, a l'entorn de se rebatre. J'écris ta peau de courage. Quelques-uns de nous, possédés, s'élancent, participent à l'éclosion de ces oublis en nous, les chants de l'être, ce qui compose nos âmes en partitions ébréchées, mais lisibles. Par vision, j'érigerai l'amour dans ton sommeil, et que tu sentes au creux de la main lasse la tendresse des jours failles de demain, des bruits de mes tourments d'âme comme les autres. Nous sommes le futur, à inventer aujourd'hui, à couper souffle à l'amour, à dire à ces autres qui nous avons été. Alors prends à bras ton corps et l'éclat que tu veux de ta vie. Enlumine les larmes usées, jouons au grand jeu de l'être qui a soif. Ne manque de temps que le temps qu'il reste, insufflé par ta bouche, à toutes les bouches, lèvres patientes jusqu'à aimer.